Samoa, maleifua maia ma alafai mai i faguga lelei. I le suafa mamalu o le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le favavau. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, seia tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua faanaunau atu o matou loto o le Atua e, a o matou faanonomanu atu i ou luma faatasi ma si o matou atunuu, i le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai. Ua matou pulunaunauina lau afio e ala i lou Agaga Paia, ina ia liligi ifo i luga o Samoa ma i matou uma taitoatasi, e mafai ai ona matou ofoina atu lau afio le tapuaiga o le a faia nei, ma iu atu ai mea uma i lou lava viiga e faavavau. E ala atu lava iā Iesu Keriso lo matou Alii ua tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia i lenei taeao, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, maua mai lea le Tusi a le Perofeta o Esekielu o lona mataupu e 47, fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu 12, a o le a ou faitauina nisi o fuaiupu. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia o lo tatou Atua. Ona toe faafoi lea o ia ia te au i le faitotoa o le fale. Faauta foi, ua alu ae le vai i lalo o le faitotoa o le fale i sasae, auā na faasaga ona lumafale i sasae. Na alu ifo foi le vai nai lalo, mai le itu taumatau o le fale i le itu i toga o le fatafaitaulaga. Ona ia aveina atu lea o au i le ala o le faitotoa i le itu i matu. Na ia taitai faataamilo ia te au i le ala i tua i le faitotoa aupito i tua, i le ala e faasaga i sasae. Faauta foi, ua tafe atu ai le vai i le itu taumatau. Ua alu ane i le itu i sasae le tagata sa i lona lima le manoa, ona ia fuatia lea o le kupita e 1000, ona ia taitaiina lea o au i le tasi itu o le vai. Ua gata le vai i tapuvae. Ua ia toe fuatia se 1000 o kupita, ona ia taitaiina lea o au i le tasi itu o le vai. Ua gata le vai i le tulivae. Ua ia toe fuatia se 1000 o kupita. Ua ia taitaiina foi au i le tasi itu. Ua gata le vai i le sulugatiti. Ua ia toe fuatia se 1000 o kupita. Ua avea ma vaitafe ou te lē toe mafai ona asa, auā ua loloto le vai, o le vai e aau ai, o le vaitafe e lē mafai ona asa. Ua ia fai mai foi ia te au, le atalii e o le tagata, ua e iloa ea? Ona ia taitaiina lea o au ma faafoi mai ia te au i le auvai o le vaitafe. Ua ou toe fui, faauta, o laau e tele lava i le auvai o le vaitafe, o i le tasi itu ma le isi itu. E tutū ai foi e faifaiva, e pau mai i Enokati, e oo i Enokelima, e fai ma mea e fofoa ai upega. O ona i'a foi e uiga eseese, e pei o i'a o le sami tele, e matuā tele lava. A o ana mea e palapala ma ona fusi e lē toe faamagaloina, ae tuuina atu i le masima. O le auvai o le vaitafe i lea itu ma lea itu, e tutupu ai laau uma e aina. E lē mamae o latou lau, e lē uma lava o latou fua. Taitasi le masina ma lona fuata, auā e tafe atu o latou vai ai le malumalu. E fai foi o latou fua ma mea e ai, ma o latou lau e fai ma vailaau. Ia faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te ia o lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le, o le matua o le lauga ua maua mai i le tusi na tatou faitauina mai le feagaiga tuai. Esekielu o lona mataupu e 47, a o lona fuaiupu e 12, faafofoga ou te toe faitauina. O le auvai o le vaitafe i lea itu ma lea itu, e tutupu ai laau uma e aina. E le mamae o latou lau, e le uma lava o latou fua. Taitasi le masina ma lona fuata, auā e tafe atu o latou vaia i le manumanu. E fai foi o latou fua ma mea e ai, ma o latou lau e fai ma vailaau. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, o vai fou, o vai fou, fresh water. E le tau faamatalaina le taua ma le aoga o le vai i le soifua ma le ola o mea uma na faia e le Atua. Le foafoaga mamana lea a le Atua e ola fesootai, fetausiai ma fetaliai mea uma. E faamoemoe foi ma faalagolago le gasologa o le soifua ma le ola lelei i le faaaoga tatau o meaalofa foai fua a le Atua, auā le tausiga mo aso taitasi. O le tasi la lea meaalofa foai fua a le Atua, o le suāvai. O le faailoga o le ola ma le manuia. A leai se vai, ua leai se faamoemoe, ua leai foi se ola. O se eleele lava ua faalaulautoafa. I le tusi na faitauina i lenei taeao, o se tasi lea o faaaliga na vaaia e le perofeta o Esekielu i le vaitau o le tafeaga i Papelonia. Fai mai o aso pogisa ia o Isaraelu, auā ua faatafunaina mea uma, e oo lava i le malumalu o le Atua, o le ioimata o lo latou faatuatuaga. Ua talepeina ma faaleaga uma e Papelonia. O le faamasinoga lea a le Atua ua afua ona nofo pologa Isaraelu i nuu ese. Auā foi, ua sasao faaafi le ola faapaupau ma le ifo i tupua o tagata o le nuu o le Atua. Ua o latou tuu mavaega ma suamalie ia i latou le ola agasala. Le mafuaaga lea ua faaaoga ai e le Atua fili o Isaraelu, o ona nuu tuaoi e pei o Papelonia, se i fai ma sasa, ma toe aoai i latou, ina ia o latou salamo ma toe foi i le Atua. A o le manatu faasausili foi o Papelonia, o so latou lava malosi faatagata, ua latou mafai ai ona faatoilalo iā Isaraelu ma lo latou Atua soifua. Peitai, o le pule aoao ma le amiotonu lea a le Atua i mea uma lava, e oo lava i le soifua ma le ola o le tagata, atoa ma mea uma na ia faia. Talofa! Ua aveese faamalosi mai o latou fanua, o lo latou tofi mai le Atua, o lo latou faasinomaga, o le nuu o le folafolaga, a o lea ua faatasina solo ma faapologa i nuu ese. A o le Atua, o le Atua faapalepale, e le i finagalo ina ia tuulafoai ma ia fano ai pea lona nuu filifilia, e ui ina faalogotatā, e tupu pea le faamoemoe mo i latou. Le faamoemoe lea pei ona i ai le faaaliga na iloa e le perofeta o Esekielu. Ua ia molimau ma vaaia le matagofie o le Atua, ua faatusa i sina tulutuluvai. O le tafe mai lalo o faitotoa o le malumalu, ma ua tafe faataamilo ai. Ua alu ane foi le tagata ma ua fuatia le suavai. O le fua muamua i ona tapuvae, faasolo ane i tulivae ma lona sulugatiti, seia oo lava ina avea ma suavai ua le gafatia ona tutū ai lona vae, ona o le loloto ma le lautele. Fai mai ua tafe atu foi lenei vai i auvai o le vaitafe, ma ua ola lauusiusi ai laau ma laau aina uma o lo o i ai i alavai. Ua tafe atu i le sami mate, ma ua magalo ai, ma toe avatu le ola i i'a ma figota o le sami. E foliga o se vai fou, ua avatu le ola i mea uma ua mamate. A o le uiga lilo lea o le Atua, e le faailoga tagata lona alofa. E le alofa na o le tagata ua lelei ma atoatoa, a o le tagata foi ua agasala ia laveaina le alofa faamagalo lea o le Atua. Atonu o le faaaliga lenei mai le Atua iā Esekielu, se i tau atu i lona nuu, o lo o i ai pea le faamoemoe mo i latou. O le vai fou lea, ia toe fuataina ai le tagata, o le vai o le faaolataga, ina ua salamoa faamaoni mai le leaga. O le vai o lo o puna mai totonu o le malumalu o le afioaga e afio ai le Atua. Samoa e, o le feau lea o lenei taeao, a o aga atu i feau ma galuega faaiuiu o lenei vaiaso. E iu vale lava o tatou tagata pe a aunoa ma le Atua. A o le Atua foi e tuuavanoa pea ia i tatou lana fanau. A lagona le vaivai ma faasolo ina manatu ua leai so tatou faamoemoe, manatua le vai fou, o le Atua lea. E na te le tuulafoaiina oe ma au i o tatou aso faigata. E faaola i o tatou agaga ua galala ma o tatou tagata e leio loa pea i ona luma. Ia tumau le faatuatua ma le talitonu i le Atua, e pei ona i ai lo tatou taiala na faataoto mai e matua ua lagomau mai i tiasa, o le faavae i le Atua Samoa. Ona le masino lea o faamanuiaga e tatou te maua. O Iesu Keriso, o Ia o le vai na toina mai i le lagi, ua avea ai Lona toto paia ma vai fou e maua ai le ola e faavavau, e ala i le faatuatua ma le, ma le salamo faamaoni. Ia tumau pea i le Atua poto o Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le pese 81. Thank you. aemaise o tatou manao i luma o le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Faafetai tele lo matou Atua i lou alofa ma lou agalelei tausi mai ia Samoa i lenei taeao. Ina ua matou alafai mai i fanuga e lelei i le ola tului ma le malosi faafouina. Aua sa tofafa ou tagata ma matou malolo i le pogisa ua mou malie atu. E ui ina matou faagalo lau afio, ae peitai, o oe lava o lo matou leoleo mamoe lelei. Ua e le tuulafoaiina ai i matou, ae ua e aumaia le soifua ma le ola o lenei atunuu i lenei aso fou. A o se aso e faaopoopo i aso e tele o lo matou ola. Faafetai i le Alii e, aua ua matou i ai foi i le siui ma le taualuga o lenei vaiaso, i le tau faaiuiu ai o feau ma galuega o lavasiga eseese, e le ona o so matou poto po o so matou malosi, peitai, o lou alofa, o lou alofa ua silisili lava lea mo Samoa. Faafetai o lo manuia Taitai o lenei atunuu, Taitai o Ekalesia, o nuu ma afioaga, e oo lava i totonu o aiga. Viia foi lau afio, ua faapena foi lou alofa faasopolia i ou tagata o lo o aumau ma nonofo ai i atunuu e mamao, aemaise lo latou sao taua i le fesoasoani mai i le tausiga o aiga faapea le atinaeina o Samoa. Faamanuina lou suafa, ona o au faamanuiaga ma meaalofa o lo o faasafua mai i lo matou ola, e le gata i le tino le mafaufau, ae ua faapea i lo matou ola i la le agaga. Matou faafetaia ma viia oe, ona o au Afioga Paia, o lo o fai pea lea ma sulu i o matou vae, a o le malamalama i o matou ala. E faatonutonu folau ai la matou malaga faale-faatuatua. Viia oe ona o lou Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili i taimi e fesoloina ai i matou i peau lagavale o le ola nei. Ae silisili i mea lelei uma o le agaga faafetai, ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le taulaga o le faaolataga. Ia tumau atu i lau afio o le viiga o le faamanu ma le faaneetaga ma le pule aoao, nei ma seia oo i le faavavau. Ua matou toele i lau afio i lenei taeao, se i alofa ma faamagalo le ifoga o lou atunuu ma ou tagata. Aua e leai so matou amio e tonu ma sao i luma o lau silafaga. O i matou lava o ni tagata o le fotu o le agamasesei. Le ala lea ua matou tatalo ai se i e alofa ma faamagalo i matou. I le tele o taimi ua matou faatuatuanai ai lau afio, ae ua pupū o matou loto i tuinanaga o lenei lalolagi. Ae a lo matou faamaualuluga ma le faasausili, ua leai se loto maualalo ma le faamagalo atu. Le Alii e lo matou Atua, faamagalo lo matou ola le faamaoni, i feau ma galuega ua e totofi ma valaauina ai i matou. Ua saili ai o matou viiga, ma ua faatumutumulima ona faatino. Matou tatalo le Alii e, sina mataua o le toto paia o Iesu Keriso, na faamaligiina i luga o le satauro, ina ia ui magalo ma faamamaina ai o matou tagata agasala ma le le atoatoa, ma toe avatu ai i matou i le mafutaga mafana ma lau afio i le ola e faavavau, ina ua moni lo matou salamo. Le Atua tali mana oe, o le puna alofia o lo matou ola, ma le pogai o mea lelei uma ma faamanuiaga e manuia ai ou tagata. O le Atua e tali o matou manao, ma malie ai o matou loto i mea lelei uma. O lau afio e te faafofoga tatalo pea lava pea. Faamanuia lau afio i le alausu ai o lou atunuu i lenei aso fou, i ona feau ma ona tiute. O e o lo o feagai ma galuega i fale faigaluega, le atunuu femalagaai i luga o le ea, o le sami ma le laueleele. O i latou o lo o faia le faiva o le fatuaiga tausi i le gagauina o le vao ma le fagotaina o le gataifale. I tiute foi i totonu o nuu, aiga ma ekalesia, ia tapuaaoina e lau afio fuafuaga o lenei aso. Tatalo mo tama ma tinā matutua o si o matou atunuu, o e ua gagaifo le la o lo latou soifua, ia e alofa ma faafualoa le malosi. Faamanuia foi i taitai o le atunuu, o taitai faale-Malo faapea le Ekalesia. Maua le tofa mai lau afio e limataitaiina ai le gasologa o feau ma galuega e tau ai i le manuia. O ai o aofai mai i lenei taeao i le loimata maligi ma faanoanoaga, ona o e ua pele ua e amia i lau valaau paia, faamaise ma faamafanafana lou agaga. Matou manatua foi nai o matou matua, o fanau ma nisi o lo o faataotolia i maota gasegase, ma e o lo o saili togafiti atu i nuu mamao, ia i ai ou aao faamalolo. Matou manatua foi le lalolagi vevesi, i le feagai ai ma taua ma fevaevaeaiga, ia i ai lou filemu, ma faaalia pea lau pule aoao ma lau amiotonu. Tatou ma lau afio i lenei aso, muaau ma muliau oe le Atua, e manuia ai mea uma matou te faia. O ia matou tatalo, faatasi ai ma le tele o nisi o matou manao i totonu o matou loto taitoatasi. Matou te ofoina atu e faia pea lou finagalo, ae le o matou loto faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lau afio Agaga Paia e, ia tumau mai lea i luga o Samoa, faapea lau fanau i le lalolagi atoa, nei e oo atu i le faavavau faavavau lava. Amene.